Kaulita ka ti Katoliko a pamati, ti na Kristyano na pamati, ti pamati kini Apo Dios no nalawlawagan kat naragsak a pamati daytoy kakabsat ken Kristo. Dito man iti goal na daytoy programa tayo, daytoy iti panggapen na kuma. Adda tayo Katoliko, naragsak tayo gabutan na awatan tayo ti pamati tayo kat no naawatan tayo ti pamati tayo siraragsak tayo Apo ang mangibiyag iti daytoy. Intay man kumararag tapno intay italag kini Apo Dios ti bagbagi tayo, intay italag kini Apo Dios daytoy programa, intay italag kini Apo Dios saya itu santo ng isun ko matimang lukat iti puspuso nakam tayo puspuso tayo tapno nagpaiso isun ko ma iti ma-encounter tayo ako nani Benedict tayo iti pudpudno a relihiyon iti pudpudno a pamati kumararag iti nagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kapumya Dios iti daytoy programa adal pamati Katoliko ada apo ti panggapen mi inkam adalan ti pamati kas Katoliko kas Kristyano tapno mapapaunag kumati pa nakaawat mi iti daytoy pamati ket naragsak kami amang biag iti daytoy nang naruna ta tiempo adu dagiti ag kokontra adu dagiti agraraira ada dagiti inulbod apan nagsuro ket adu apo dagiti maalilaw no nya iti suruten da Intun bigat katerambakan mi iti iulog iti ibababa the coming of the Holy Spirit mauwagan na piyesta iti Pentecost binabati Espiritu Santo tapno tignayan na ti puspuso dagiti umuna Kristyano. Dawatan may mat ada ito nga Espiritu ti bumaba kuma ti tumunggal may sa kada kami nang nangruna kanyak nang naruna kami iti daytoy radio program ken nang nangruna kadagiti dumngeg iti daytoy asasawam uwa po Dios tapno maluptan iti Espiritu da tapno sika kuma Holy Spirit ti mangidan ken ka kadakwana. Uwa po Diyos, ti Espiritu, kat iso ti Espiritu, ti kinapudno. When we are gifted with the Holy Spirit, when we have the Holy Spirit, we have as well the gifts of wisdom, understanding, knowledge, and piety, fortitude, fear of the Lord, kan dadagiti na tumapay, virtudes ng daw ti pamati ayat kan namnama, kat maadan kami iti kanaragsak, iti ibungan na dito kat kapya uwa po Diyos, ayat, ragsak. It is when we have the Holy Spirit uwa po Diyos, ada kami kat putpuno, naragsak kami iti pamati. Sabi ko mata marik namin daytoy ayat, daytoy kapya, daytoy aragsak gapo iti pudpudno a pamati. Kagaro tatata lubong ngarud kat ada iti confusion, ada iti rigat, ada iti pagsulok. Ilisen na kami iti daytoy paumay a bagyo, wapo Dios tunawon kat daytoy bagyo tapno maawan, ken maawan kumadag iti awan kumati madadaal, awan kumati mabiktima mo na masaktan, gapo iti daytoy a bagyo. Italak mi iti bagbagimikan ka, especially protect us from any harm, from any untoward incidences that is caused by this super typhoon Mawar. Manapo Diyos, talik mi iti pagbagimikan ka, gapumanlang ken Kristo, nga anak mo ken ako mi. Amen. Itinakan ti Ama, ken ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ket kakabsat, yan tanga yung tunubigat apo, ket iso iti piasta, iti solemnidad, iti Pentecost, ket opening verse tayo, when ti inak ibasa, pagsasao, ket may sa kapagsasaw ang nagapu iti may sa santo, may panggap, may naig, Espiritu Santo matlang, because tomorrow we are celebrating ti piyesta nga rod iti ibababa dito Espiritu Santo. Dito nga saying, na opening verse tayo kat nagapu kini Saint Lucy, Santa Lucia. Santa Lucia, kunana, those whose hearts are pure are temples of the Holy Spirit. Ulitin dito English, isprint tayo manan, iti Ilocano. Those whose hearts are pure are temples of the Holy Spirit. Dagiti kano pure, dagiti kano nadalos ti panagpuspuso na, isuda iti templo, pagtaangan iti Espiritu ni Apo Dios. Na santuan Espiritu, Holy Spirit. Hintay man i-explain no niya, kahit nasa one na ito, nagpintas na ito yung maibagay. Una iti, dito yung celebration ito yung tunubigat, as we end the season of Easter into bigat iti piyesta solemnidad iti Pentecostes dito man iti intay pagmaysa nga intay umuna pagpanpanunutan adal pamati Katoliko dito yung programa isu nga intay adalan man ti kayat na sa wanda to inbaga ni Santa Lucia ta nakapinpintas we are to receive dapat the Holy Spirit kasano nga i-receive tayo ti inbaga ni Santa Lucia masapol ang nadalos ti panagpuspuso tayo anati kayat na sawan iti nadalos sa panagpuspuso ura ni Jesus iti ijay Sermon on the Mount iti nagisuro isuna ijay bantay na in Matthew chapter 5 verse 8 kunana blessed are the pure in spirit
or the pure in heart, for they shall see God. Ano, wano nagasat kano, naragsak kano, dagiti nadalos ti panagpuspuso na pure in heart, ta makita da ti Dios. Matthew 5:8. Isumat lang dito, iti kasla inbagamat lang ni Saint Lucy na isumat lang tinbaga ni Jesus in the Sermon on the Mount, Matthew 5:8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Nagasat, wano naragsak, dagiti nadalos ti panagpuspuso na, ta makita dati Dios. So kaabsat in Kristo, dito ay nadalos sa panagpuspuso, wano iting kat purity of heart, ti kayat naman asawan kat it English free of all wicked motivations. Nawaya-waya, awan, iti puso tayo, iti dakas a motivasyon, dakas a panggap, dakas a rikna, dakas a gagar, dakas nga aramid. Wano di dakas nga intensyon, dakas nga panunot. Awan iti puso tayo, iti kinadakas. Awan iti puso tayo, iti amin nga baso. And to have no unworthy interest and self-seeking desires. Awan iti puso tayo, iti day makasarili, apangget, makasarili nga panagrikrik na, makasarili day pansarili lang, day bagitoy lang iti panunutan tayo. To be pure in heart also means to be totally free from anything which blinds and darkens the mind. So awan iti panunot tayo, awan iti rikna tayo, awan iti puso tayo, day manglapod kada tayo, makita tayo iti kinaimbag ni Apo Dios. Pure of heart, kinadalos iti puso. Awan iti mangbulag iti mata tayo, tapno makikita tayo lata iti kinaimbag ni Apo Dios. So makita tayo iti kinadalos, makita tayo iti kinaimbag, makita tayo iti panagayat ni Apo Dios. It means to be totally liberated from anything which captivates and darkens the soul. Kada sa one, daytoy nadalos sa panagpuspuso, tapno agbalin tayo nga templo iti Espiritu Santo, kat awan iti puso tayo iti amin adakas, isu nga awan iti mangdadaal kada tayo, awan iti dakas isu nga nadalos dito'y panagpuspuso tayo. Pure adda kada tayo. So, to be pure in heart, masamat nga kahit asawan kat ating but the Lord. Na? To be pure in heart, nadalos sa panagpuspuso, kat tila ang gagar tayo, tila ang panggapan tayo, tila ang kaya tayo, kat ni Apo Dios. Kasla, isu na lang